Mala Sutan. Di Sutan tibo samba sayo. Samba di layang batujuan rundiang dianta bamukasui adok kabadan diri Sutan. Dilahir kapado Sutan surang dibatin kanan basamo. Sungguh pun dinan basamo nak di Sutan bana tibo samba sayo. Ado pun samba nang kadipasambakan kapado Sutan. Di hari nan sehari kini dek hari rasola elok dek katiko rasola baya. Dek hari bamusim bakutiko kok bulan sadang babilan kok tanah sadang bahijara. Pado wakatu iko kini rusuh pai sukolah tibo kusuk hilang tananglah datang bak santano bintang di langit sadang adil dipandang tubuh sadang sama so bungo kambang. Alek nan datang sepanjang adat jodatuk nan mananti sepanjang adat. Dicaliak kiri jo kanan ala salamai samparono. Sungguh pun ala salamai samparono. Dek Allah basifat khadim, dek manusia basifat khilaf. Ko ado khilaf jo khilafat, dek banyak kami kok ragu, dek lamo kami kok lupo. Lupo manaruh ketinggalan tinggalan indak basangajo. Jo samba salam dianjung kami susun jari nan 10. Nan sapanjang diambil kau ukuran itu nan pinto kami. Nan sakarang iko kini. Ucapan silang nan bapangka sarato karajo nan bapokok pihak juada nan katanga. Kok ayah minta diminum, kok nasi jo samba minta dimakan. Di situ niek mangkoka sampai, di situ kawah mangkoka salamai. Sekian samba pada Sutan. Sepanjang rundiang mamak tadi bisiaklah samo kadangaran imbaunan Allah kalampawan. Tapi samantang dek ba itu kato surang babulati kato basamo dipayokan. Dek kami ado baduo jo batigo menanti mama samantaro nak kami payo patidokan pulo rundiangan ko. Mencari kato nan sanggua rundiang nan sagumam samantaro ambo bayo menanti si pangkalan sakutiko. Selamat datang di rumah makan saya adalah ownernya rumah makan ini. Yang di depan tuan-tuan ini adalah biasa namanya undangan makan bajamban. Biasanya untuk acara-acara kenegaraan, acara datu-datu, makan-makan datu dan makan para raja-raja nih. Sebuah kesempatan khusus nih bisa hadir makan di sini, barat makan seperti raja-raja nanti. Amin. Jadi untuk tata caranya kita biasanya kan makan ini ada petatah petiti nih dari tuan rumah sama yang tamu. Tapi untuk mempersingkat waktu kita hanya berdoa bersama, berdoa kepada Allah Subhanahu Maha Esa supaya kemakan kita itu berkah. Jadi untuk apa di depan ini nama bajamba itu ada namanya dulang. Dulang ini ditutupi dengan dalamak. Ada warna dalamak ini berwarna merah dan dalamak berwarna hitam. Itu dua dalamak warna merah dan hitam itu buat kita santap untuk 4 orang. Jadi masing-masing itu buat 4 orang nih. Isinya yang merah semua lauk ada di dalam rumah. Nasi bumi kita di sini. Dan untuk yang hitam sayur mayur semua. Jadi untuk sesuatu saya silakan ini untuk pagi untuk bisa berdoa bersama buat berkah.